Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ar la chaîne-inu. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen akken ad wen-d-xedmeɣ la recette tajdidt. Ma akka tettwalim ass-agi, wwiɣ-awen-d aɣrum n bibras akked leḥmis. Tebɛet-iyi-d u ad twalim amek ara t-id-nexdem. Dagi tura ad d-nawi bibras, ad t-nessired, ad s-nekkes ukli afriwen-nni icemten, ad t-netwayi akk bien. Syin mi t-nessired irkelli, ad nkumaṣi ad t-ngezzem d amecṭuḥ. Dagi tura mi t-negzem, ad d-neddem lḥiyya, tabasant neɣ lḥaǧa yesɛan aɣummu, ad t-nerr ar daxel-is, u ad nkumaṣi ad s-nettarra lmelḥ. Acu ur nettarra ara aṭas, ɛla ḥsab la quantité n bibras i tesɛam. Mbeɛd ad nkumaṣi ad nexleḍ akk lmelḥ-nni akked bibras-nni, i wakken ad yekcem akk daxel. Après, mi t-nmilanji irkelli, ad d-neddem aɣummu, wa nɣumm yis tabasant-nni-nneɣ, wa t-neǧǧ de côté, sima ad npripari leḥmis-nneɣ. I leḥmis neḥwaǧ ifelfel leḥlu akked ṭumaṭic. Wigad iḥemmlen ifelfel iqerḥan, tzemrem ad s-ternum. Dagi tura wwiɣ-t-id ar tferraḥt-agi spécial leḥmis. Kumaṣaɣ ad t-cewwiɣ akk deg-s. Daɣen zemreɣ ad wen-d-iniɣ, mačči kan di tferraḥt-agi tzemrem ad t-id-tcewwim. Tzemrem ad t-id-tcewwim ɣef tferraḥt normal, tzemrem ad terrem directement ɣef lkanun ad t-id-tcewwim. Acewway mačči d problème. Après mi yewwa ifelfel-nni-nneɣ akked ṭumaṭic-nni, ad d-nruḥ ad ten-nesseqcer. Am akka tettwalim di la vidéo, nekkini akka i sseqcareɣ ifelfel, d tagi d la méthode i ssexdameɣ. La méthode-agi teshel maḍi maḍi, yerna rapide, ad tekfum ccɣel-nwen s tɣawla. Ad tesseqcerem irkelli, ad s-tekksem akk zzerriɛa-nni, am akka tettwalim di la photo. Après mi d-nhegga akk ifelfel akked ṭumaṭic-nni, dayen qecren, ad d-neddem amixeur, ad d-nezḍ ifelfel-nni, ad t-id-nezḍ d arqaq kan, ilaq ad terrem d la purée, ilaq ad tettwalim ciṭuḥ ifelfel deg-s, neɣ kul yiwen amek iḥemmel. Yella win iḥemmlen ad iwali ifelfel-nni d ameqqran, yella win, dagi ǧǧiɣ-awen la liberté, akken i wen-ihwa ẓḍet. Atan amek i t-ẓḍiɣ nekkini. Après ad neddem tamqeyyet, ad nesmir ɣur-s ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, azal n 2 cuillères ar tlata, azal n snat tɣenǧayin ar tlata. Wa d-neḥmu ciṭṭaḥ ifelfel-nni, mbeɛd ad neṭṭef ṭumaṭic-nni, ad tt-nebbi des petits dés, d imerṣulen-nni imecṭaḥ, wa tt-nernu ar s ifelfel-nni. Dagi mi d-tbedd d tayzag, ad s-nerr aɣummu. En même temps, ad d-nheggi timellayin, axaṭer timellayin mebla leḥmis, nekkini akken ḥemmleɣ. Umbeɛd mi d-tewwa ciṭṭaḥ ṭumaṭic-nni, tewwa-d irkelli, ad nebdu ad tt-nemḥeq s tferciḍt i wakken ad tefsi, ur tettɣimi ara akken d imerṣulen. Dagi tura mi nwala ṭumaṭic-nni tuɣal-itt-id la couleur-nni-ines, teswa yakk aman-nni, ad s-nerr lmelḥ, ad s-nerr lmelḥ, wa tt-nexyeḍ. Dagi ɣur-wat ad kent-tkellex ɣef lmelḥ, axaṭer nint Wacu n-teffeɣ merriɣet, rret-as ciṭṭaḥ, axir as-ternum umbeɛd, wa ad ken-tkellex. Dagi amek ad teẓrem leḥmis-nwen d ayen iwwa, ilaq ad twayem zzit ma yeffeɣ-d akk tiyeryaf, wa yebda ad yettenṭaḍ di lqaɛ n tmeqyit-nni. Dagi ad teẓrem belli dayen yewwa leḥmis-nneɣ yewjed. Mi twayam akka yewwa, ad s-tessexsim, ad d-ddmem zzit uzemmur, wa s-tesmirem sufella, wa teǧǧem ad yismiḍ. Mi swejdeɣ akk leḥmis-nni, ad d-uɣaleɣ ɣer s aɣrum-nni n bibras, ad d-ddmeɣ bibras-nni, i rriɣ de côté, mi rriɣ yemleḥ. Am akka tettwayem di la photo, atan yuɣal akk d asellaw, axaṭer d yemleḥ-nni i s-ixedmen akkagi, wakkagi ad yeshel ccɣel i wakken ad t-id-nessewjed. Dagi tura neṭṭef bibras-nni, ad t-nerfej akk deg ifassen-nneɣ, i wakken ad d-nessufeɣ akk aman-nni yellan daxel teḥcict-nni n bibras. Dagi tura ad s-nernu afenǧal n lqahwa n zzit uzemmur. I d wamek ara nkumaṣi ad s-nettarra awren ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ i wakken ad nmitrizi, d awren arqaq, i wakken ad nmitrizi la pâte-nneɣ ur tettacar ara d awren. Mi twayam taḥbult-nni-nwen tebda tettnejmaɛ, dinna ad tḥebsem awren, xaṭer ur ilaq ara ad tacarem d awren, i wakken ad d-iban lbenna-nni n bibras, ma teččurem-tt d awren ur yettibnin ara. Dagi tura mi tennejmaɛ ukelli, ad twayem ad tdawar akk akka ṣafi, dayen, ur teḥwaǧ ara awren. Ad teǧǧem ciṭṭaḥ n teyqaq deg-s, wakken ad teffeɣ teḥbult-nni-nwen acek-itt. Dagi tura mi tennejmaɛ ukelli, ad tt-nefraq, ça dépend acḥal n teḥbuyin i wen-d-iffɣen. Nekkini ffɣent-iyi-d snat. Wa tt-nqeɛɛed irkelli, mi tennejmaɛ akk nqeɛɛed-itt, ad neddem zzit uzemmur, ad nḥukk akk yis tabaluṭ-nni, i wakken-nni ad ɣ-tishil ma ad tt-negg. Dagi tura ad neddem awren, ad t-nerr ɣef le plan de travail, wa nsiyi akk amek ara s-nerr akk ciṭṭaḥ n wewren i teḥbult-nni-nneɣ, wa tt-nḍebber irkelli si yakk les côtés, si kul ǧiha, umbeɛd ad nkumaṣi ad nettugg taḥbult-nni-nneɣ. Dagi tura ma nebda ad tt-nessewway, wwiɣ-awen-d deux méthodes. La méthode tamezwarut, ad tt-tgezmem d tirbaɛtin, ad tt-tgezmem akk d tirbaɛtin, i tigad yettafen la difficulté ad tt-id-taḥbult, tigad yettkukrun. Tagi d la méthode isehlen maḍi maḍi, i wakken-nni ad tt-trefdemt, u ad tt-tettimt facilement. Dagi tura rriɣ-tt d taḥbult, ur tt-gzimeɣ ara. I tigad iḥemmlen ad twayet akka d taḥbult, attan di lxaṭer-nkent. Dagi tura ahan newweḍ-d ar taggara la vidéo, atan uɣrum-nneɣ yewjed, atan leḥmis-nneɣ yewjed, yuɣal deg uḍebsi, zewqeɣ-t-id akked tmellayin-nni tuftiyin. Iffeɣ-d d aẓidan, iffeɣ-d d acekkit. Atan uɣrum-nneɣ s lqerb, d ayeqqaq, ubnin mačči d kra. Ssarameɣ akk ad t-id-tessiyim, ssarameɣ akk ad nuɣal ar les recettes n lejdud-nneɣ, ad nuɣal akk ar laṣel-nneɣ, axaṭer d wagi d lqewt n ṣṣeḥ, d wagi d lqewt yelhan i ṣṣeḥḥa-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ssarameɣ xfifeɣ fell-awen. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah.